Ƀing ah, mơnit anai kơmơi kiăng pơdah tơlơi ră ruai hăng Jrai New Free, brơi kơ ană ƀôn sang ta. Sui thun Yuan blan laih, ƀing ta tŭ hlŭn kơ arăng ayŏng adơi ah. Yua dah abih bang bruă pă, mơ̆ng pă lĕ. Yua dah abih bang bruă hơdră, Ơi Adai ñu ƀuh laih, kơ tơlơi pran jua, kơ tơlơi hơdip mơnuih mơ̆ng tơña Dêga ta. Yua anŭn dah ta kiăng djă bruă, kiăng pơkiăng kơ bruă lŏn čar, pô phat kơđi hiư̆m ñu tơña ta. Ñu khŏm hmâo ih, khŏm hmâo tơlơi phiăn. Hiư̆m tơlơi phiăn, tơlơi Yuan djăp, djar, djăp anih ƀơi lŏn anai lĕ, ñu khŏm kơnăl tơlơi phiăn lŏ. Anŭn ră anai ta kơ ƀuh ayŏng adơi ah, ta ƀuh ră anai. Yuan ñu dŏ pơ anih, čar lŏn dŏp ngưt dih ñu kiăng plih abih bang. Mă mơ̆ng hnoh ia. Mă mơ̆ng čư̆, mă mơ̆ng jơlan. Mă mơ̆ng kơnung djuai mơnuih kơ ană ƀôn sang ta. Ñu kiăng lui hĭ abih tăm yơh. Anŭn anai tơlơi anai ta lĕ ƀuh čang čê kơ hơdip ta hmư̆ anŭn tŭ, anŭn tŭ, tŭ tê kiăng tơlơi rơngai ta plih mă hmâo ôh ayŏng adơi. Anŭn mrô sa mơ̆ng hlâo kâo kiăng ră ruai tơlơi čun tŭ kâo pap ñe ayŏng adơi. Tơlơi anai lĕ brơi tơ ih ƀuh klă lĕ thâo pơñen kơ tơlơi hơdip kơ ta ƀôn sang ta. Ră anai ta tŭ hlŭn. Ta lĕ jing ƀu mơnuih, ƀu djơ̆ mơnuih Yuan ôh. Yua kơ kâo kiăng lĕ Yuan lĕ. Ta lĕ jing ană mơnuih, ană Jrai pê mơ̆ng tơña ta. Yuan lĕ tui ñu lĕ ơi yă. Ơi tuôn ñu đưm ñu thâo čeh mơboh ayŏng adơi. Ih ƀuh ñu lĕ dong. Hmâo čơtuh sar, mia tuh trŭn tơ ia, mia tuh đĭ blông ñu lĕ. Jing thâo mơboh tơ ñu jing. Ta lĕ jing ană Jrai pê, ta jing mơnuih Ơi Adai hrih pơjing. Yua kơ lĕ kâo kiăng lĕ tơ anŭn, yua kơ ñu mưč, kơ ñu ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai ôh. Jing lĕ ñu lĕ jing tơbiă mơ̆ng boh tơ, jing mơ̆ng ala tơ ñu thâo boh hă jing. Ñu iâu con rồng anŭn, chào tiên ñu anŭn, ƀu yơh. Tơ anŭn ƀing Yuan, ta lĕ ƀu djơ̆ con rồng chào tiên ôh ta. Ta lĕ jing mơnuih mơ̆ng tơña Dêga. Ta lĕ jing mơnuih ană čô Adam Hơeo dih. Čơčĕ Abraham. Ta lĕ jing mơnuih Ơi Adai hrih pơjing. Tơ anŭn. Yua ta ƀuh ta thâo krăn kơ Ơi Adai. Ta ƀu djơ̆ ană anai tơgrê ôh ta. Yua anŭn brơi ta ih thâo ayŏng adơi plơi pla khăp ih brơi ta ih ƀuh klă thâo pơñen kơ abih bang kơ bruă kơ tơlơi hơdip. Yua anŭn kâo kiăng lĕ pơthâo ih ƀuh yơh. Tơlơi mrô sa anai lĕ mơ̆ng ayŏng adơi ta mơ̆ng čar tač rơngiao anŭn mơ̆n či ñu čih abih bang hơdră ƀing Yuan ñu kiăng plư kơ ta anai ta ƀuh. Ih ƀuh lăng tơlơi anai ñu lĕ. Mơnuih tơpul Yuan kiăng lui hĭ mơnuih Jrai iâu Plei Ku, ih ƀuh yơh. Ta thâo mă sa boh Plei Ku hiư̆m pă lĕ. Ană Jrai pê ta đưm ơi yă ta đưm ta iâu sa boh Plei Ku yơh, yơh. Thậm chí ơi anai rŏng hlâo djă bruă ñu thâo kơ tơlơi Plei Ku mơ̆ ñu yơh. Mă thun kơ̆t ñu huă hĭ Gia Lai ta ih thâo mơ̆, thun kơ̆t anŭn. Anŭn tơlơi anŭn mă mơ̆ng ñu trŭn lu. Mă mơ̆ng 90, 91, 92 pơ anŭn, ñu plih Gia Lai yơh. Ih ƀuh yơh, hlâo tơ ană Jrai pê ta iâu anŭn Plei Ku, hlâo tơ. Yua anŭn. Leh dơ̆ng. Mă mơ̆ng hiư̆m pă, sa anŭn anŭn Plei Ku. Pơ anih, kơ anih tơlơi ƀơi Plei Ku anŭn mơ̆, hmâo tơlơi Ia Nueng. Ñu plih hĭ mơ̆ tơlơi anŭn, ñu iâu Biển Hồ. Ñu kiăng lui hĭ pơ. Yua anŭn ñu mă hơdră anai ñu kiăng nao pơ quốc tế, kiăng quốc tế plư plih hĭ. Arăng ƀu plih tơ čô. Arăng lĕ lŏn lai tui ƀơi khŏm tơm tơ anŭn dah ih plih, ƀu ih soh tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ñu hă anai ñu kiăng, ñu huă hĭ, ñu lui hĭ, Yuan pia ñu. Yuan pia ñu huă, ñu lui hĭ, brư̆, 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 lui ană Jrai pê, tơm čô čĕ ta ră anai hiư̆m pă ñu thâo mơ̆. Đa hiăp tơlơi Jrai kăn thâo mơ̆ đa dong. Đa lu yua tơlơi Yuan. Đa čih tơlơi Jrai ƀu thâo, čih tơlơi Yuan kăn thâo. Anŭn ta rơngot mơ̆, ayŏng adơi plơi pla khăp ih ta. Anŭn tơlơi ruă ruê anŭn lĕ. Lu mơta ană ƀôn sang ta kơƀah. Mă mơ̆ng ta kơƀah anai yơh, ta lĕ kơ tơlơi plư kơ arăng. Mă ta kơƀah anai yơh, ta ngă ayăt dơ̆ng ta pô. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng wơr wĭ ră tơlơi dua črăn tal dua lĕ, ñu lĕ ñu ƀu plih hĭ. Ia Nueng ñu lĕ Biển Hồ, ih ƀuh yơh. Tal tlâo hiư̆m. Tal tlâo anai hiư̆m pă. Tal tlâo anai ñu iâu. Anih Pleiku lĕ ñu iâu lĕ Gia Lai. Leh dơ̆ng. Ƀơi anih sa, anŭn, ta lĕ Hơgrung, Čư̆ Drung. Ñu iâu Hơmrŏng đơi yơh. Ih ƀuh yơh. Lu ñu plih. Pơ Čư̆ Sê anai kơ lĕ, Čư̆ Sê ih ƀuh mơ̆, đeo Čư̆ Sê anai ñu iâu. Ta anŭn hlâo dih anŭn, đe anŭn lĕ jing anih ñu iâu kơdư, kĕ seh. Samơ̆ ră anai ñu iâu Čư̆ Sê. Ih ƀuh yơh. Ñu plih pih yơh ayŏng adơi, pih pang tơlơi anai. Lu, lu ñu plih mơ̆ng anŭn, ta ƀuh. Ră anai tơdah ta tui, tuai lăng. Tăp čĭ ñu, ta tuai lăng kơ lịch sử ñu, ñu kiăng biến hóa mơnuih lŏn tăp ngư ta anai, ha, bơnai anŭn. Ta ƀuh tŭm tač yơh, ñu ngă ană ƀôn sang ta. Hơnai boh hră, hơnai dơ, boh hră ană ƀôn sang ta hơnai ñu plih mơdĕč ñu mơ̆n. Kơnơ̆ng tơlơi pơmĭn ta ñu thâo plih. Mơnuih ta ñu plih mơ̆n. Ñu dưi plih mơnuih ta. Ñu plih mơnuih ta gơ̆t. Ñu plih ih lĕ ñu plih ih ƀu thâo hiăp tơlơi Jrai anai. Ih Bahnar ih kăn thâo hiăp tơlơi Bahnar. Brơi thâo tơlơi ñu yơh. Thậm chí ih čih ih lĕ ta mơnuih Đêga lĕ ta, ta čih tơlơi boh hră tơlơi Jrai ta kăn thâo lĕ mơ̆n. Yua anŭn ta rơngot tơlơi anai. Yua anŭn met wa ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing ah, kơ abih bang kơ tơlơi anai lu mơta. Tui ră anai ih ƀuh. Leh dơ̆ng. Lu anih ñu mă bruă, leh dơ̆ng djăp tơpul djăp anih, ñu trŭn pơ ta ƀing Yuan ñu pô, ñu hăng ră anai dŏ pơ anih lŏn tăp ngư tơ anai. Trŭn mơ̆ng miền Bắc, ñu trŭn pơ ta lĕ ñu ƀu hmâo sang hră ôh. Samơ̆ ñu nao pơ ta ñu ngă thôn trưởng, ngă anai. Leh dơ̆ng, ngă khua mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh. Mă mơ̆ng tơlơi anai yơh. Ih ƀuh yơh. Ñu pơrai kơ ană ƀôn sang ta. Ñu mă bruă ñu, ñu ƀu kiăng ñu thâo hră ôh. Pơ ană Jrai pê ta hiư̆m pă lĕ. Hrăm hră đa. Anih tơl păn yơh ƀiă ñu. Truh anih 12, samơ̆ ƀu hmâo bruă ôh. Ñu ƀu brơi ih dŏ pơ anăp ôh, abih bang bruă tơ ñu sosel. Yua dah ñu lĕ ñu lăng ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih tơ ñu ôh. Djơ̆ yơh, ñu lăng ta ƀu djơ̆ mơnuih. Yua mơnuih tơ ñu lĕ ñu thâo čeh boh, ta lĕ djơ̆ mơnuih čeh boh, ta lĕ ƀu djơ̆ ană biă. Ơi yă ta mơ̆ng anai tơ Jrai ôh ta. Ta, ơi yă ta mơ̆ng Adam hăng Êwa dih, ơi yă ta.